First Reward Program. Reward asi KhutSem Live na hanadagi thamjaba awa khongchat KhutSem Live Streaming bu munna miyeng tabiduna comment pibirakpasingi maraktagi aikoina random oina laukhatjaraga luckiest person manga lucky draw out tuna khangachabani mioi manga adugi mingsing adu hauzik aigi khutta leijare athuba matamda haibadi makeup kharag sigi manungda aigi chindagi mioi manga luckiest person adu taba phangbiragani. KhutSem Live pu nungsibiba KhutSem Live pu puning thaugatbiba mioi khudingmak hauzik adomadongi nakong adomadongi mit singna yengduna leibiro yamna luckiest oiba mioi manga adogi ming adu hauzik laukthokjaragi. Ahanbada Puyam Niki na KhutSem Live ta asumna ibirei KhutSem Live pu thagachari matam sangna miyamgi seba tum koina tauba ngamba mapuna pinabiba oirasanu haiduna KhutSem Live pu puning thaugatpirei. Ani suba winner adudi Kumar K na KhutSem Live ta asumna ibirei. Thank you KhutSem Live for broadcasting. Chatpa phangdrabasu yengba phangmanbibagidamak thagachari, and also all the members of Mami Thawan team, lots of love from Ahum suba winner adudi Nita KhutSem na KhutSem Live ta asumna ibirei ninghan nabiganu Mami Thawan. Mari suba winner adudi Ningombam Vidyananda na KhutSem Live ta asumna ibirei pugning nungshi aikhoigi e marina gi khongul ningsing birambase. Aduga aroiba amadi manga suba winner adudi Anand Konjengbam na KhutSem Live ta asumna ibirei. Saigangda amadi Barmagi mafam ataida laibiriba ima ibin ipa iton iche ichan ibung inaw amadi marup singbu lapna live comment ki khuthangda yaifa thaunijari thagachari luckiest person mangabu aduga KhutSem Live pu yengbiriba KhutSem Live pu puning thaugat piriba mioi khudingmakbu thagachari. Aduga luckiest person mangada aikoina ningsingjaba amana adom-adomgi address adom-adomgi leifam details adu aikoina makhada pijariba email address contact@khutSem.com da thabiraknaba nolukchari.